Thilsem kidang ho hi kageldoh khom le, Pathen loupina chu ahi. Pathen houkhomna vahchoi la, alen aneo in lhagao va halna amu theina, thilsem kidang hi ahung kondohna thusim chomcha ana sei u hite. Amasapen dingin, 1885 kumin, thilsem jouse vetnom le ahoi laitah, chunga leng vacha ho muntina ham gin lhingset a, a-ao lai un nikho alumin, hinlah hetman louvin van ahung kithingin, kol aphe in, go ju dinga aum lai in, Swedish pastor khangthah cha hinalai, Carl Boberg kitipa jong aloite toh, sun houin kikhen chun, in lam ahin del uvin ahi. Hinlah hoi le go chu ahung phapai tan, van athengset in ahung vahdoh kit tan ahi. Carl jong in alhun in hitin ana seijin ahi. In kahung lhun a, kakotcha kahon a, tuilen lam kagalvat le, thivui nakin um a, dah ging ahi ding chu kagingchan ahi. Hiche nilhah chun, Almighty God, O thaneipen Pathen, tin kana sunin ahi, ana ti. Hitichun thilsem kidang ti la hi bung khat ana um pan tan ahi. Hiche jai la chu 1886 kumin Tolsung houbung a tahlang ana hi. Kum phachompi khat jouvin Pastor Boberg kikhop khomna khat a hi, hiche ajai la sem Swedish pula pala kaija kisa ana jahdoh chu kidang ana sa lheh in ahi. 1907 kumin German mi Manfred von Glen in Estonia muna hiche la ana jah chun ngai ana sa maman, ama paova ledoh ding ana gon ahi. Hichun ama paova, Wie groß bist du, how great you are, tin ana ledoh in ahi. Europe gamsunga German te umna jousea mite ngaisang mama la khat ana hitan ahi. Hinlah hiche phat laiya chun tua iman bang uva hi la lhingset ana hi naipon ahi. 1912 kumin Russian lajih minthang Ivan Prokhanov kitipan Russia paova ana ledoh kit in, hitichun ana chal jingin, Ukraine le gamdang dangin jong ana kile sonson in ahi. 20th century sunga Stuart Wesley Keen Hine kiti khangthah khat, anu le apan Salvation Army kikhopna a Pakai a din ana pedoh lhonin ahi. Stuart jong kum 14 alhinin Christa a hinna ana neijin, 1930 kumin aji Edith toh Pathen lenggam natong dingin lhumlam Ukraine muna ana kalsong lhon tan ahi. Ukraine a ana um laijin, Russia paova hiche la ajahdoh a chun, alungthim atongkhan ana ngainom lheh in ahi. Когда поет мой дух Господь тебе, как ты велик. Hiche la chu aji Edith toh Pathen na atohna lhona ana man jing lhon, ana sah jing la khat chu ahung hitan. Pathen thilsem kidang ho le ahoina te lungmit a mu pumin ala chu ana semhoi be jing lhonin ahi. Ama a konin thilsem kidang ti la hi bung ni chan semchai in ana umin ahi. Nikhat Stuart le aji Edith thinglhang kho khat a kikhop khompi dingin Christian insung mi ana hol lhon laijin, insung khat ahin mudoh lhon tan ahi. Hiche in a che ding akisah lai lhonin, insung mite chun, insung dang phabep toh hiche in a Gospel John sunga Jesu Christa amite a dinga ana kipehdohna thusim a kona hinna ana kimu a, lhagao va dima Pathen ahoukhom pet u agatoh lhon tan ahi. Hichun Stuart le a inneipi sunglha lhon talouvin, pama ahoukhom nau, ataonau, chule akipanau teho chu lungmit a mu in Pathen thangvah pumin, amaho a kon chun thilsem kidang la bung thumna chu ahin semdoh in ahi. Hinlah leiset boina jat chom chom, Soviet Union, Russia gama Joseph Stalin, chule Germany gama Hitler tiho ahung khohset phat in, agamsunga um thei lhon talouvin, achenna England gama 1939 kumin ahung kile tan, Pathen lenggam na ana tong jom jing lhonin ahi. Galpi ni ahung kichai tan, nikhat anatohna a pasal khat in aji Christian ama Pathen helou, gal kichai lam kona aji toh akikhen lhon, mu kit ding kinem a um jing ahin, akimuto nikho lhon le kipah tah a Pathen houkhom ding agel jing, angailut, aji ahol jing ahi dan asei jin ahi. Ahin iham tia kakimu lhon talou jongle, vangam a nom a aji toh kipah a alenkhom lhon ding asei chun, Pathen lhacha Stuart lungsung chu atongkha lheh jengin ahi. Hichea kon chun labung ali channa, achaina chan hi 1949 kumin ahin semdoh in, abona Kimkei chan ahin sutup thei tan ahi. Hiche tua imanu thilsem kidang ti la hi ahung hidoh tan ahi. Vannoi leiset a hopdoh ahi toh lhonin, mi jouse ngainom, lhagao va halthah kitna, chule Pathen thusei minthang tamtah in ahin manchah jing uleh, mi jouse dinga chultih neilou, Pathen vahchoi la khat chu ahung hi jing tan ahi. Angai jouse Pathen in phatthei eiboh jing tauhen. Thilsem kidang ho hi kageldoh khom le, Pathen loupina chu akilang e. Vana ahsi le van gin kithong jong hi aboncha ama thahatna ahi. Chuteng kalha vahchoi ding huhhingpa aloupi nge, aloupi nge, aloupi nge. Chuteng kalha vahchoi ding huhhingpa aloupi nge, aloupi nge. Pathen vahchoi la ho, thusim dangdang, chule ahung kondohna ho, aphat phat a nahet jou theina dingin channel hi ana subscribe in.